Tarlumobi tu anak niba ma nuaeng, tu hita saluhutna. Jadi di nunga tabohul waktu di tanggal 15 na salpu Januari 2022 nga lewat, jala mardalan do denggan ulaon peletakan batu pertama, i ma na naeng mambaen partanda ni ompunta hita di Tano Rara, ningku ma dalan tu Sitarindang. Sude do dihadiri unsur-unsur pomparan ni ompunta na opat i, lengkap do sude. Jala sonang so hariboriboan do hita sude, ndang adong na begeon marungutungut, jala ndang adong begeon komentar songon segala macam. Denggan do mardalan ulaon i. Jala i ma las ni rohanta di hita na tahalungunhon saleleng on. Boi hita rap hundul pomparan ni ompunta na opat i. Jadi parjolo sidohononta mauliate tu Tuhanta. Nang di hita sude pomparan ni ompunta mauliate dohonon, dilehon be rohana. Jadi ulaon i dihadiri sude angka hulahula na taontang. Hulahulanta Hutagalung sian Tarutung, hulahulanta Simanjuntak sian Onan Runggu, hulahulanta Silitonga sian Sipahutar, hulahulanta Tambunan, sahuta hita sian Sigotong. I marlas ni roha sude. Jala sude do taoloi angka hulahulanta, ndang pola adong ungut-ungut nasida. Jala anaha diboan nasida do dengke Simegalegal, Simudurudur. Jadi nga tapangan disan. Jadi ba, di roha nian waktu i ndang hapola nian sahat tusi, alai ma ndang dipos roha nasida ma ro mandapothon hita pamoruonna, anggo so diboan nasida i dengke i. Jadi tontu sahat ma sileanonta pasituak na tonggi dohot angka songon ganti ni dengke on. Jadi ma anaha, nga jelas dibaen sekretaris dohot angka panitia saluhutna sude angka perhitungan. Nah, jadi globalna hurang lobi molo dana na habis waktu i sekitar 20 juta. Jadi 19 juta sekian-sekian ma ate angka putrikan i do nuaeng. Alai hera ni gonap ma nuaeng 20 juta, tarsongon i do kan angka, angkana i. I do, i do. Nah, jadi asa rap mamboto hita. Jadi nga anggo tahap pertama hita di peletakan batu pertama, nunga denggan be mardalan. Jala tong do sebelum peletakan batu pertama i, tong do na disangkapi ni panitia, walaupun ndang haru singkop sude, baen ma nuaeng di partingkian, nga dibaen na baktilas. Angkang si Priska, angkang si Putri, do na baktilas i. Pardalanan ni ompunta, pardalanan ni ompunta sian Rianauli sahat tu Sigotong tu hutanta saonnari. Jadi molo tapingkiri do nian, lungun jala boha ma naeng dohonon ate. Baen ma huroha, hansit dope di taon ompunta na baru on di pardalanan ni nasida sahat tu Sigotong. Jala di turi-turian ni angka na tua-tua pe di huta. Ai ala ni hansitna do nuaeng pambahenan ni angka parhutaan ni ompunta na baru on, terutama angka di Tarutung, baen na sampe songon i sahat tu Sigotong. Jadi disingkat cerita, ai tombak-tombak do inna adong asak dibereng marga Tambunan. Nah, disungkun ma, ai ise nuaeng i, na didapothon ma tu si Apeng, ba nga ise ompunta doli do, ompunta boru, di sopo-sopo i, jala i do manogihon rupani agak turun tu hutanta, tu Jaya Raja, disi do parhutanta parjolo. Jadi anggiat ma tu pomparanna hita saluhutna, lam tu majuna hita. Jadi anggo ompunta na dangol do di taon i na baru on, ro sian Rianauli sahat tu Sigotong. Jadi ba i ma songon hita, pomparanna saonnari di hita asa songon na mangingot leluhurta. ingkon hibul rohanta mambahen partanda ni ompunta on, nga tamulai ingkon taujungi ma on dohot denggan. Jadi mardomu tusi ma. Berlanjut nama nuaeng on, alana nga ibaen peletahan, nga tabaen peletahan batu pertama di hari Sabtu tanggal 15 na lewat i. Jadi langsung nama berlanjut, anaha, nang di hita saluhutna, langsung nama berlanjut. On ma sipingkiranta saonnari. Jala molo gambar nga tapasahat tu pande. Jala nga ipahantus disi angka angkang, rap mambege do hita, songon i nang di anak niba. Sadia komponen upah laho manjama partanda ni ompunta. Mulai sian mamungka sahat tu na mangakhiri, alai holan termasuk holan tugu do nuaeng on. Ndang adong dope tingki i sahat perhitungan tu angka aksesoris ma nuaeng on molo didokkon songon angka toilet di segala macam. Alana adong do di gambar i non i. Jadi 40 juta ma anaha, 40 juta ma upahna. Dengan target perhitungan penyelesaian pekerjaan 60 hari kerja. Jadi on ma sipingkiranta saonnari, boha do caranta laho menyanggupi manang laho mendanai on, alana molo so sala au ate angka sekretaris, 27 juta nai nama ate, molo aha sekitar songon i do ate angka. Iya, iya. Hape molo sian perhitungan ni arsitek, saonnari bicara global ma jo hita, unang ma jo secara detail. Sekitar mar-100, hampir 150 ma annon sude annon tu, holan tu aha on ate, lain do angka toilet ate. Jadi ba, hera i do perhitungan ni imana, sapartolu sian i upah, jadi diperhitungkan ma tingki i ba, di pangkataionta borngin i 40 ma. Jadi ba molo nihitung on, ingkon adong ma di hita nuaeng hepeng lain ni angka perencanaan pesta bolon kedua, paling tidaknya 190 juta. Sasongon na boi martopi on, 190 juta, lain dope nuaeng angka lain tu pesta bolon da. Hape nga 87 juta. Hape molo tamulai annon on, ndang mungkin be ulala be berhenti-berhenti be. I do maksudhu anaha, asa mamingkiri hita di jumo on, songon dia pendanaanna. Jala molo antar dana na naeng tapasahat tu huta, na laho manjama partanda ni ompunta, tarsongon on ma usul sian panitia. Tatanggapi be annon. Jadi, tadeposit ma uang tu parmaterial, manang na melalui bendahara, dua nuaeng alternatifna, manang na melalui bendahara talean, 40 juta. Na jelas muse, anggo upah, ba 20 juta ma jo, anggo i na jelas ba bendahara ma maniop, bendahara na di huta. Jadi halak i ma na pasahathon sesuai dengan progresna, ulala tu pande. I ma tar menurut pandapothu, taringot tu pendanaan, deposito do nuaeng, langsung do tu rekening ni parmaterial, sitampung ma ra nuaeng maksudna on, manang na melalui bendahara do baenonta si 40 juta on. Alana target, anaha, awal, molo awal on nuaeng berarti per tanggal 1 ma bulan 2, ingkon bulanna ma. Jala tingki i adong sitamba saotik, 40 juta on lain do on sian material, alat-alat bantu. Contohna, material bantu. Contohna angka scaffolding. Scaffolding, peranca, peranca ma on tong molo di bahasa, peranca, naeng buatonna inna hau di huta. Jadi, tar butuh gotong royong do tong on. Kemudian, adong dope laho panaekhon peranca on, dohot adong dope inna pados-dos saotik tano on, butuh gotong royong do on. Jadi, ingkon tetap dope na memang margotong royong di huta, tarsongon i ma rupani, na boi pinasahat, molo adong na hurang lobi, boi dope na tatambai, tarsongon i ma. Asa tatanggapi be, angkang dohot anak niba parsanggau. On. Baen ma jo Abang Pris. Abang Pris ka ma jo. Parama, par Kalimantan ma tong alana nga. Anak ta ma jo. Alana taida kan situasina tarsongon dia. Oke. Anak ma jo ia. Asal lehet. Olo. Mauliate Amang Tuan. Nian acara i nga hubege, nga jala huitu-huitu do na niposting ni Amang Tuan. Jadi las situtu do roha. Artina nga denggan, nga tamulai do denggan. Nah, walaupun mungkin adong kekurangan sana sini, hal-hal kecil biasa deh. Jadi na nidok rupani nga tamulai do denggan, nga taletak batu pertama. Artina songon na nidok ni Amang Tuan nangkiningan i, perlu pemikiran lebih lanjut untuk melanjutkan. Songon na ni aha i, sai tetap do diposting Amang Tua sekretarista, boha keuangan, boha pengeluaran, boha keadaan. Jadi tu sude hita nian molo nini Tuan sebagai mewakili seksi daerah. Au sendiri dipasahat ma dohot hormat tu hita sude nian. Pomparan ni ompunta Saladatu, asa lalea rohanta tuson. Na denggan naung tamulai, ba tadenggan, ba tamulai ma torus padengganon on. Mari kita sama-sama memikirkan. Otik manetek torus, jadi do gabe godang. Ndang alani godang. Alai molo rap do hita mangkiri, borat sama di jingjing, ringan sama di jingjing, borat sama dipikul. Ingkon i sebetulna prinsip ni halak hita. Jadi melalui kesempatan on, na nipangido ma tu hita pomparan ni ompunta, rap ma mangkiri. Ndang boi holan halak hami, ndang boi holan hita panitia. Kemampuanta terbatas. Alai molo songon na hudok nangkiningan, molo sude do hita rap mamingkiri, mangalean rohanta tu hadengganon on, denggan do ujungna. Jadi na hudok, Amang Tua, tung las do nga hubereng, nga huikuti do torus. Walaupun kadang-kadang holan postingan ni Amang Tua ndang boi do markomentar. Ala naung dao do hami on, kadang-kadang sanaeng do dohot iba asa pajumpang boi tong. Alai kadang-kadang sinyal, jadi kagendala. Jadi atung denggan Amang Tua. Holan i nian, songon i nang di huta, panitia ni huta, ai do manang na sai niusulhon na masalah i. Dang hamu ma rekeningmuna, asa lebih mudah, ningon sabotulna. Tapi saonari songon na so adong, ba i dope huroha, holan na dia i. Alai berdalan do sude. Jadi nang na di huta pe nian, salam sada ma nian rohana. Na dia na boi pangkarejoanna, na boi gotong royong, ba digotong royong ma. Diatur ma jadwal berkelompok-kelompok na margotong royong. Ba istilahna adong na hurang, songon nangkiningan adong sipalandason, adong na hurang, asa rap renta sude. Jadi songon na nidok i rupani ba bertahap ma tabaen. Karena tahap pertama, peletakan batu pertama nga sukses, mauliate ma di Tuhan. Jadi saonari tahap kedua, membangun ma tugu. Ba mudah-mudahan rap mamingkiri. Dung selesai annon tugu on, ba tahap ketiga ma na sihataonta. Boi hita nian marpesta bolon, songon na nidok ni Amang Tua nangkin. Boi hita di hatuaonta on nian rap pajumpang muse marria-ria di ala naung tabaen tugu ni ompunta. I ma sada cita-cita. Jadi on yakin au boi do terlaksana molo sada do rohanta. Kekurangan-kekurangan rap manutupi hita. Jala dia angka na hurang denggan ba rap padengganhon hita. Dia na hurang lobi rap hita marasa. Sada ma hita. I do molo sian au. Jadi horas ma Amang Tua, yakin do au molo marsada hita sude. Ai laporan ni bendahara dohot sekretaris atung canggih hubereng on. Jadi iba pe sai tetap do niikutan, walaupun mungkin telak tia, alai sai niikutan do boha perkembangan-perkembangan. Jadi sude ma hita nian songon i, pomparan ni ompunta rap mangihuti, mangalean roha. I do harapan sian au, jala i do cita-cita sian au. Nasa na boi na binaen, ba binaen. Ndang tarihot bellengna, ndang tarihot balgana, alai ias ni roha tu hadengganon. I do na boi, anggo na pendapathu Amang Tua. Horas ma. Horas. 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 Adong tamba ni angkang, tamba ni angkang. Bang Kris. Halo, Bang. Jadi mauliate ma di hita. Nga pola dipatorang hamu nangkin jala memang nga taalami do na di huta, memang sukses do. Ndang adong kendala manang nangka riak-riak na tabege di huta. Sude do hita marlas ni roha pomparan ni ompunta, jala marsada hita na mambaen partanda ni ompunta on. Tarlumobi ma tu hita tu angka pangaranto. Jadi asa apalagi di hamu angka seksi dana da ba. Alana waktu ni on termasuk singkat do. Molo huida 2 bulan do inna, 2 bulan, 2 bulan kerja do ate. Iya, i do. Di mana? Jadi parorohon dana on da ba memang betul-betul ma hita. Asa boi tercapai sahat tu fisik ni partanda ni ompunta on. Songon na didokkon ni anggingku nangkining, mulai sian aha inna, sampe do marsadia nangkin 150 juta inna didokkon arsitekta. I do, 149. Sekian, sekian. Sekian, sekian. Jadi 140 sekian. Jadi di angka panitia ma da ba na paling aha. Jadi molo songon iba pribadi nuaeng ba, tong do bantuon niba ningku ma. Songon na lewat i rupani ba rap do hami dohot Bapak si Elpa. Ba dohot pe iba annon angka door to door ma annon hutelepon hami ningku ma. Dohot pe iba kerja keras disi. Jadi asa hatop selesai sude angka na tasangkapi. Asa tulus sude. Asa lam marbungaran muse angka pomparan ni ompunta. Jadi holan i nama sidohonon ba. Tu hamu panitia nama kerja keras nama. Jadi nga taida di huta di. Mauliate ma angkang Priska, jadi na didok ni angkang i door to door i marparbue do da ba. Jadi mauliate ma, marparbue do. Jadi tarsongon i ma tong na hudokkon nuaeng, songon na tu angka Putri, nga hita mulai dohot anak niba par Sanggau. Jadi molo secara global na nuaeng, nga didokkon nangkin 149 sekian sampai lae dope upa tukang. Jadi molo tapingkiri nuaeng on, ingkon butuh dope hita dalam waktu singkat 100 juta nai, asa boi tartutup on. Lae ni pesta bolon, tarsongon i ma nuaeng on. Jadi, ya, roha, on ma sipingkiranta nuaeng. Jadi, nga pas na didok ni angkang si Priska i, door to door on. Ai, songon angka anak ni anggi niba si aha ma ate, ise do ate nantoari? Warni. Si Astro nga mangkatai do ti mana. Jadi, mangkatai. Nah, termasuk door to door do ya, aktif do tong angkang si Priska. Jadi, di ulaon nantoari. Ai non nama nuaeng ito. Itonta si aha, molo hurang tong bah, itonta on. I ma nian si Mega ba, ise nama masuk tu si Puang. Ai nama na boi angka polisi nama sai. Ai nama na hita nuaeng boru na hira-hira aha. Na so. Ai nama na sada tong. Jadi hudokkon ate tu si Astro memang. Kan uda kan di huta do ningku. Ba i do da ba dalanna da ba sala, lam ringgas so tu huta ningku tahe tu imana. Olo abang na lupa do abang inna imana memang. Jadi masuk tu dikirimhon imana ma sogot di WA i aha i nomor rekening i. Asa unang lupa tong imana ate. Ai boha parlupa da ba. Ate Pak Put. Maksudna di grup do dibaen muse, kan? Oi ma tong nomor rekening na pola tu pribadina da ba, ndang tabo dang i do. Olo, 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 olo. Ai molo langsung di mana, sai songon na so tabo do perasaanta kan. Era na manodong ate. Era na manodong hita. Tumagon ma di grup. Balok ma dipamasuk. Jadi tiap hari. Sadihari sempat dijaha imana, imana jolma na sibuk do da ba. Boha ma bagian-bagian di kontraktor on ate. Olo. Mungkin sogot ma Olo, silakan, Kak. Boha ni monggia. Taringot tu na tadokkon on do nuaeng si aha on, si pasahatonta dana awal tu huta. Atas songon dia angkang anak niba parsanggau. Boha do teknis ni on di rohamuna, asa tasepakati. Ai kan, molo nangkin angkana, 40 juta ma deposit tu parmaterial, tu partoko ma. Nah, 20 juta ma sitiopon ni untuk komponen upah. Upah. Adong nangkin lupa saotik ba, komponen upa i 40 juta. Nga dohot genset i, genset alana porlu dialai. Jadi genset i hita do manuhor, alai sian 40 juta i nama dipotong, alai haduan ba dipande do i. Artina holan na manuhor do hita nuaeng genset i, kirimonta sian Medan. Alana pakeon ni alai do ra mungkin di pembesian, adong ra sipotongonna. Na mungkin pa butuh gerenda kan, manang tarsongon dia i do nuaeng on. Mangalas, jadi mangalas. Ba ho ma jo anggi manungkun di jalan Pandu ma sungkun jo tong, kan jonok do ho. Ai na sibuk i do angka, alai nga naeng sungkunon ni angka sialpa nama inna. Molo sai rap pe hami do timana. Merekna pe maksudhu, asa sude do hita rap mamboto maksudhu. Jadi ma muse rupani, ingkon baenon nasida ma minggu depan. On ma tong minggu on ma te, minggu depan, minggu on, pondok-pondok disi. Songon inganan ni material do panisuan nasida. I do tong. Di jalan Pandu do i ate. Jalan Pandu. I do jalan Pandu. Disi do, oh, i do ate. Jadi, lape hami do minggu on do timana, Bapak Sielpa. Alai ba, na uli ma i songon i rencana i. Jala soal bahan songon genset nangkiningan i molo pendapathu isungkun ma jo tukang. Kapasitas sadia do na porlu tu alai. Unang tardituhor annon genset na pagellenghu, ndang boi pake. Unang dituhor pabalgahu, oper hape harga, kan i do. Jadi hira-hira kapasitas kWh-na sadia do na porlu pakeon ni alai na boi. I do sada ra. Anda pe unang gabe salah tuhor annon gabe. Alana dipaboa memang. Jadi ya sabar guna. Ai paboa na si 3 PK, jadi 3 PK berarti hira saha ma tong i 2200. 2200 watt ma nuaeng i kan. Tarsongon i do nuaeng i, pitu. 2000 lobi ma. 2000 lobi ma. Tarsongon i ma. Alana husungkun do tingki i porlu do mangalas ningku, daong. Memang molo untuk pembesian struktur, ndang pola diizinkan untuk las-las, ingkon do sude kan. Mungkin. Alai molo trafo-trafo saonnari pe i nga mangangkat i anggo. Nga boi mangangkat i anggo holan i do dipake da, mangalas di inverter nuaeng, nga 900 i kan molo mangangkat imana parjolo ba, mungkin pulu imana 1000, 1600, jadi 2000 sekian kan, nga boi itu sebulan. Asa kemudian, alana molo dung adong alat inventaris songon i, walaupun gabe kembali do tu tukang. Molo adong angka perencanaan haduan na manang mambaen aksesoris, manang mambaen rumah anu karni, mungkin pake busi kan, pake mangalas haduan. Mungkin pake busi. Iya. Sian i sisi ta mandangka ubi nuaeng kan. Apalagi gazebo-gazebo do saonari istilahna. Ndang pola mardingding, holan atap. Jadi mungkin sian busi do, silas do haduan i kan. Kanopi kan, sistem kanopi bajaringan i. I do. Jadi haduan pe jangka ke depan ndang pola manuhor-nuhor be hita muse, tarida tong. Sekali nang dituhor istilahna walaupun di tukang haduan ba tukang i do tong na manukangi, nga adong bialak ni alai. Ya. Asal ma adong jelas songon i, ba i do. Sonang gabe mubazir adong gabe salah tuhor tong muse tarida. Alana memang listrik ndang masuk dope tu sangkan, ndang boi dope, ndang adong jalur dope ra. Adong do tiang aha i do inna. Kabel telanjang i ndang boi antong disuntik da ba. Oh, ndang boi tu. Tegangan tinggi dope i mu. Tegangan tinggi dope i. Kon na melewati. Ndang adong trafo. Ndang adong dope garduna i sa. Ndang adong dope gardu, iya. Molo ala dao dope tong gardu di mana mungkin. Gardu ni mana mungkin aha di Starindak do, sada. Dao tu, dao. Dao. Idi. Jadi na uli ma i amang tua, na songon i, molo nga songon i pangidoan, hujaha do tong pangidoan ni amang tua si Jitaraha i. Memang naeng halahi naeng hatop ma manjinsu. Mangangkot tarsongon i ma rupani. Panggusul do da. Panggu boi angka aha dope na karejo, molo boi karejoan ni alai istilahna. na boi gotong royong, ba digotong royonghon ma di huta, songon mambaen mal nuaeng, manggargaji. Molo boi do nuaeng istilahna gotong royong, ba isi parsim so margotong royong kan hal-hal kecil songon on. Nian haporseaon ni na di huta ma pangatur. Memang adong do tusi anaha pangkataionna, molo angka na mamotok hau memang gotong royong. Taringot tu aek kan gotong royong. Dohot dia pe tahe, adong do ra amang na tolu poin i. Manimbun. Ah, manimbun. Ah. Jadi di luar ni do tong nuaeng aha ni imana on. Ah, so 40. Ah. Ndang pola sanksi be hita disi. Maksudhu si Amang Tua asa rampak mamingkiri hita, na di huta pe mamingkiri penghematan biaya, boasa hemat, alai jadi lengkap. Hita pe songon na mamingkiri, na ison, ai nuaeng, ai kadang-kadang hita on, songon i ma rupani, sai ni sunggulan, ni sunggulan, ni sunggulan, sai ra na mamaksa, boha ma managih utang na so marutang kan. Na mora. Jadi molo kesadaran, keinginan, ba, lambas ni roha, i do sisunggul-sunggulan ya. Ba, jadi ma nuaeng anggo na tung mungkin hita boi songon model-model kolektor. Jadi holan na menghimbau, menghimbau do ma i bentuk sani. Pada kian na boi songon na binaen ni angka amang tua, adong donganna na istilahna, na boi ma. Uli. Ai do na do amang. Jadi utang on pe na pinautangkon do tu imana nimmu. Utang ni imana kan i. Managih na so marutang. Ingkon manat do hita tu sonda. Na pinautangkon do imana. Jadi, ingkon motivasi nama tong, memotivasi. Kadang-kadang songon i ma pe di telepon, na ingot ho do be hutanta, ba ingot nama kan. Ai ingot ho so lupa, sibotong, bona ni pusuginta. Ai ma da, inna. Ai ma da saonari, unang lupa ho ba. Ai mesti saonari. Hita adong proyek tai huta ba, ba ningot kan. Proyek aha i be bang. Ba da. Ai bang, ai hita, so adong dope inganan ni ompunta. Ompunta angka sian Tambunan, gudang-gudang tugunta disi. Tugu ni Tambunan i di dolok Sitarinda ni. Hape ompunta. So adong dope. Ima da, dipingkiri hita, binsan mangolu hita generasi on. Tarida ma sidokkon kan memotivasi. Ai anggo nidokkon do, ba bayar gumpa mu bang, putusan nami panitia, baru totok ribu 500, bayar ya tok. Ai mungkin dokkon. Ai songon paraha parbaga batu, Ranto Parapat, tingki na di huta i tong songon na huguga do. Memang semangat do, lagi na tolu do apa? Oh, lo. Boi do, boi do annon todongon i. Oh. Ima da. Sahalak boi do dapot dope. Ai do kadang-kadang ni do, ba, puang ma, minum hamu tu warung, parrokok muna 50.000 sadari. Ia baen jo 10 ari ni, kan ndang. Olo. Ndang jo tu warung hamu 50.000 tiap borngin ni, kan. 10 ari do, ba marholang-holang, borngin on unang, borngin depan. Kan tarsae, tapartanda ni ompunta. Ini namanya sambil margura-gura. Bayangkon ma na Sambaga Batu i alana semangatna tong halak i. Ba markareta do Sambaga Batu ro tu huta. Wah, luar biasa. Oh, tong berarti adong termotivasi do kan. Ah, umur 62 taon. Nah, i tanda kode i. Uda si, ompung sia, uda si Amron. Olo, olo, olo. Wah, markareta do imana. Dapot imana do 6 jam da ba Sambaga Batu. I do ti. Hape nga batu. Oh, mato. Ai kadang-kadang molo ni sunggula songon on, apalagi hita nga marumur, lungun do roha. Aha nama tadingkononta? Ai selain i didok, aha do tading-tadingta di bona ni pasu sibaenon. Iya. Hape angka na tua-tuanta na jolo ibaen do tugu ni ompunta, ibaen do tugu. Hape di generasi ndang adong tading-tadingta. Boana ma. Apalagi hita gabe monding di pangarantoan. Ha? Alai ndang adong tading-tadingta di huta. Ai na sanini himbau rupani. Ai. Mudah-mudahan ma. Jadi ro ma muse na Ranto Parapat on. Olo. Alani semangat ni imana, bayangkon ma sahalak ni imana ma ugal-ugalan sanan. Wah, Ranto Parapat marmobil kan. Jadi hita do imana kan pinda mobil do au. Na pinda mobil do au tu imana. Ro ma ida bang inna imana. Boto abang do, borhat pe au tu son abang mabuk do au inna imana. Ai do mabuk do inna tong malam imana kan. Jadi sampe di dalan ditelepon angka donganna do. Selamat do bayo on, tarsongon i ma tong kan. Oh. Mabuk do imana. Ima semangat ni imana ba. Jadi hurasa ndang pola na maol be di hita on. Oh. Jadi pola na paingothon nama hita manunggul-nunggul. Iya, na paingothon nama. Oh, lo ba. Jadi mauliate ma ate. Sian iba jo sa songon na pinaboa jo tutu, sadia biayana waktu tingki peletakan batu ojahan ni ompunta. Songon godang ni, kebetulan memang di grup i pe nga tapaboa, nga tabahen hera-hera perincian sadia biaya waktu peletakan i. Total keseluruhanna 19.139.000. 19.139.000. Jadi waktu i tapakaluar do sian kas ni punguanta untuk acara peletakan i 20 juta. Jadi 20 juta moru 19.139.000, sisa ma 861.000. Jadi na 861.000 i kebetulan nga tapaulak muse tu rekening ni ompunta Saladatu na di tanggal 21, na ari Jumat. Jadi perkiraan memang hudokkon do tu na di huta panitia i, so tung adong na lupa ba, alai nang pe songon i boi do hita koordinasi molo tung pe adong, misalna adong pengeluaran na so boi tarcatat tong hamu ningku. Jadi sampe saonari memang ndang adong be boa-boa ni halak i, artina na so masuk dalam perhitungan biaya peletakan batu ojahan i. Jadi ima jo taringot tu biaya peletakan. Jadi molo saldo tarsongon naung taringoti ni angka hita nangkining, untuk saldo sampe sadari on 87.323.319 rupiah. 87.323.319 rupiah. Ima molo taringot tu saldo ni rekening ni ompunta. Jadi kebetulan di tanggal 15 i marende do ianakkonta ningku ma ate. Angka ianakkonta, angka na marianakhon. Dapot do sumbangan tingki i 645.000. 645.000. I pe nga tong tasetor i tu rekening ni ompunta. Jadi jumlah nangkiningan i na 87 sekian i nga dohot i di bagas. 645.000. Jadi sebenarna na marende i pe mana holan, artina holan na paimahon hulahula do hita isi, paima ro hulahula tahe. Ibaen sasalagu songon i, ala abang si Priska waktu i, jadi dapot ma sumbangan. Jadi dipasahat ma i tu rekening ni ompunta. Jadi molo songon iba sandiri, ya mauliate ma tutu di Tuhan, denggan do mardalan ulaon i, tarlumobi ma i nangkin nga dipatorang wakil ketua ate, ama ni Evelyn. Ai pajelas nangkin disi, memang secara pribadi au sandiri, boi do i hubereng, boi hurasakan ate, sian mulai perjalanan pe, mulai perjalanan na di tanggal 14 i, secara pribadi au menilai, bah, tarencanahon do disi, ingkon jumpang jam 10 di Simpang Parmonangan. Nyatana pada saat, au ma jo dok da, pada saat sampe rombongan nami disi hubereng jam, bah, pas jam 10 kurang 5, kurang 5, Bang, kurang 5 si saat hita i Parmonangan. Mauliate ma tu Aba, tulus do na rohangku. Terus na berikut muse sebelumna i pe nga tarencanahon makan siang jam 1 di jabu ni anggi doli, Ompu Anabel. Nyatana jam 1 tepat hita makan siang. Terus berikutna muse jam 6 ingkon sahat do di Sigotom inna. Nyatana ya puji Tuhan, Molo ndang sala au sahat di Lumban Simamora jam 6 lewat 10. Jadi na pasti na hudok disi, ya, mauliate ma di Tuhan. Ya, mungkin ma jani dok ate, mungkin dioloi do tangiangta. Ya, sai anggiat ma tutu. Suang songon i tu angka rencananta on. Asi ma tutu roha ni Tuhan. Boi dipatulus di angka rencananta on, tarlumobi ma i tutu di angka posisi saonari, na pasti dalam hal on hepeng sangat dibutuhkan. Jadi na hudok disi ba, boha ma carana ate, marsibaen pikiran be ma hita, marsilehon rohana be. Boha ma asa tulus di angka sangkapta on. Jadi memang na pasti balik au muse tu nangkin, ya, molo songon kesaksianku rasa, ya, puji Tuhan lah. Sude rencana i boi tulus, boi dapot sesuai rencana dohot angka target. I sada sihalasonot be, sada kebanggaan, sada kebersyukuran boi tulus angka ulaonta i. Jadi, tarima hurasa na boi pasahat, songon na nidok ni wakil ketua nangkin, perihal na naeng dimulai nama, na laho mambangun tugu ni ompunta on, songon naung pinasahat ni pandita ate, Ama Denis Sijintar. Memang nga di grup i, asa boi dipasahat songon semacam DP ataupun deposit untuk material. Molo menurut au sendiri, perihal deposit untuk material i, na pasti hurasa ingkon au sendiri ate. Na pasti hurasa ingkon tetap do hita tu bendahara tapasahat. Songon na nidok ni wakil ketua nangkin, 40 juta ma untuk material sebagai depositna, 20 untuk sebagai DP ni pande, ba secara keseluruhan i tetap ma tatransfer tu bendahara na di huta. Jadi artina, laho ma panitia na di huta i na gabe mangolah i, mangolah, ya, misalna songon na nidok ni nangkin, molo 40 pe sebagai deposit, laho ma halak i na mangulahon. Jadi hurasa tarima hurasa na boi pasahat, ba mauliate ma di hita. Mauliate. Horas. Jadi, mauliate ma di angkang niba, Pak Putri. Jadi, antar i do i pola ni pangkataionta ra borngin on. Jadi ma minggu on tatransfer 60 juta. Jadi do ketentuan nangkiningan, ba, 40 juta ma untuk deposit ni material, 20 juta ma annon untuk komponen upah na naeng sitiopon ni bendahara. Molo songon alternatif na hudokkon nangkin, berarti bendahara ma, melalui bendahara ma sude on ate, melalui bendahara panitia na di huta, asa transfer minggu on 60 juta. Jadi, ba, sisa ma di saldonta nuaeng di rekeningta 27 juta. Jadi on ma sipingkironta untuk pendanaan ni on tu selanjutna. Alana molo nga sanga tamulai ulala, ba anggiat ma. Jala mungkin songon hita pe ra sepakat do. Anggiat tetap berlanjut. Ndang adong be songon sipingkironta bage so be di tonga-tonga manang na boha. Anggo di rencananta ba anggiat ma sahat tu na tuntas. Lanjut. On ma tong rupani songon na nidok ni anak niba parsangga on nangkin, rap mamingkiri ma hita. Ai ndang tarukur hita basa-basa ni Tuhan i. Alai baen baenonta do dalan. Rap manunggul-nungguli ma hita di angka keluarga. Keluarganta do nuaeng, keluarga ni dahahang doli pe Simamora, keluarga ni anggi doli pe nuaeng sian Sauliding, rap keluarganta do sude i. Rap sian Lumban Siampat, rap manungguli ma hita. Songon na nidok ni angka si Priska nangkin berhasil do anggo aha muna i, door to door muna i. Jadi taringot tu aha nangkin adong lupa saotik bah. Jadi, anak niba parsangga. Olo, Bang. Nah, jadi, mauliate ma, sai sehat ma hita sude, tarlumobi di sekretarista. Jadi sekretarista angka dokumentasi do yang tung bagak do iba sekretarista. Jadi loja do nasida. Loja, loja di Loja di pambahenan, loja do tong nang di materi nasida. Alai ba, on ma sian di ias ni roha nasida, dilean nasida angka tenaga dohot bahkan sampe materi, hulala, na so pola dietong. Ba sai anggiat ma sehat-sehat hita sude pomparan ni ompunta. Ai nibuktihon do i, marroha do, mantap do di hita an. Jadi, ba anggo songon video-video niba hian do nuaeng, holan HP-HP on ndang naeng tusan i manang na boha baen mambaen dokumentasi niba. Ndang i roha ni anak niba parsangga on. I do. Jadi, i do, Bang. Holan on antong, ndang tapangeahon songon na tua-tua, jala angkang i pe ndang dipangeahon na dia nibaenna. Tetap do kalam nasida, tetap do hohom nasida mangula. Alai berbuat. Alai berbuat. Jadi, on ma rupa hita, asa tangiang ma sitangiangan hita di pambahenan ni angka hita pomparan ni ompunta. Ahu nangkin contoh, sada contoh dope hupaboa i. Mungkin adong dope angka naeng mambahen sian hita nuaeng angka tenaga dohot bahkan materi na so pola maretong. Ba, sai anggiat ma tu ari na naeng ro lam ditambai Tuhanta angka ganti ni pasu-pasu tu nasida. I ma molo menurut pandapothu. Jadi, i ma impola ni pangkataion hulala borngin on. Ba, jadi ma tatransfer ate, 60 juta. Jadi sisa ma sekitar kurang lebih 27 juta nai. On ma sigoganta muse, sai anggiat boi on bage nanggo paling tidak sahat tu 100 juta, asa songon na martopi hulala. Tarsongon i ma ate. Asa i do ate angkang. I do. Alana 100 sekian nuaeng. Adong molo huihuti do acara i nantoari, jala di na niposting ni Amang Tua, berarti mungkin boi do kembangon, alai pemikiran internal ma jo hita on. Olo. I do. Molo boi nian angka dongan tasungguli mar-Zoom songon on, ala nga dimulai adong sada contoh kecil alai bermanfaat. Ala adong do pomparan ni ompunta na di huta, na di pangarantoan, songon na nangkin, na jago marende hubereng songon on. Tapi satongkin do salagu do, dapot do sekian. Alai pemikiran internal ma jo di hita. Boha do molo hira dikoordinasihon Amang Tua, piga hita na adong umpamana sonari sian Ompu Saulili, maningkat siapa, adong parendenta Uda Siabidin. Molo mar-Zoom songon on dibuka rekening langsung boi istilahna masuk ke dana tarsongon i. Kan boi do saonari liwat Zoom live, boi tapamasuk sumbangan-sumbangan. Atar, ai au hurang tusi do. Alai hubereng, na sian berpatokan sian i, namboru niba sian Parapat, sahali do marende di huta. Boi do dapot. Ba molo mar-Zoom hita songon on, tabaen songon na live-live saonari di lingkungan ni internetta, pomparan ni ompunta Salada. Mungkin boi do. Jadi marmaning ala na hubereng do tonton da. Holan sada lagu do boi do na seumpama molo. Dua memang, dua lagu. Ai ma jo ya Allah, dua. Holan istilahna ndang sahat. Holan piga menit ma kan? 10 menit do. Boi baenon songon on melalui Zoom, manang video YouTube, manang songon i. Nga adong hubereng di Amang Tua di isi. Holan paboa-boa na do, andigan hita boi pajumpang, andigan si Separender maning anu bang lagu dia. Tarima jo maning na hubereng gambaran na mungkin boi ra dikembangkon, alai hurang tusi. I ma rupani, alai ummantap ra, contohna songon ompung ni, ompung ni ise do tahe goar ni amparan iba. Triomsi Sinuari, bro. Ah, Ompu aha do tahe? Ompu Luis, Ompu Luis. Ompu Luis. Luis, iya, iya. Ah, intor, ya, situasional ma nian, adong Zoom meeting songon on. Ah, unang pola rencana, intor marende ma jo nasida nian ate. Tarsongon i ma nian hulala ate. Ai, na di huta i pe, na di huta i pe. Ingkon godang do panon kan, na di huta, na di aha. Istilah. Oh. Ai, adong do Ai, na di huta i pe. Na di huta i pe anaha. Borunta i. Situasional do i langsung, ndang na pola tarencanahon i ba. Jadi, maksudhu, alai pas do songon ni anak niba Persangga ate. Ba holan hita do na manonton ate. Molo so dipaboa ate. Oh, i do. Alai coba ma, coba jo boha carana hukoordinasihon pe tu uda i, boha do hira-hira ke waktuna, ba taumumhon, ba ise na aha, langsung live songon i istilahna aha kan, di lingkunganta. Olo, salagu dua lagu pe ningon. Molo adong do istilahna pesanan lagu, imana langsung marende ba. Angka borunta pe nuaeng na boi ise hira aha kan. Olo, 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 olo. Mungkin nga adong studio ni imana, manang studio ni imana, di mana. I do, adong do studiona. Olo, manang angka natuatuanta na di Jakarta i, istilahna natuatua i. Marende hamu di sini ngon, sai bereng parhuta. Dibereng angka na aha i. Asa dalan berhubungan hita pajumpang bohi, tarsongon i ora maning. Jadi kadang-kadang na mulak on na gabe aha hita, na matua be, pajumpang nga maol. Jadi nang pala lewat teknologi saonari. Pas mulak iba dua, mulak tu Parapat, nga binoto be bohi ni amang tua Parapat. Ndang masisenggolan be iba di Parapat. I do kan. Ai mudah-mudahan angka lancar sude. Angka keinginan naeng mulak tu bona ni pasogit mardalan i, sai adong. Paling tidak aha angka na porlu, atau nang di amang tua, ba, i Parapat, ai naeng tu son, boha do hira-hira, nga i kan di dia do na denggan sian Lampung. Au tu kan. I do, bah. Na denggan ma pemikiran ni anak niba Persangga i, bah. Molo aha. Songon na margere-gere songon i, ba tung boi mangkatai hamu dohot Ompu Louis kan. Olo, pakai tu. Boha do dohot si aha, si Harun, boha do ndang boi. Terus siap puda di mana da, bah? Ya, rap do alai, alai i boi do rap marende. I do na hudokkon. Disumbangkon jo dua lagu. Rupani. Ai bena jago do marende, bah. Olo. Jadi, ai do mana tong? Oh, koordinasi oke, Bang. Ai mana yakin iba sebetulna. Alai sai sukses ma, sai denggan ma sude. Anggo di pesta on, tahe molo boi do mulak songon i sude holan dibaen panggung pentas di hita, selesai do tu lalai. Molo adong niat di hita sude marpesta bolon, mulak angka bara tu dia segala macam, tampil halai marende piga angka na aha i. Ai na i huta i pe godang do baka. Ai nga binaen na jolo i binaen so marende songon i. Ba, angka aha i ba, tong do. Na mulak i hami na jolo i ba, na marpesta aha i. Songon i do marende, halak i mana i ba. Dapot do manambai angka mangupa tanggalompa di segala macam na di huta. Saya pikir rupani angka hal-hal songon on, hal kecil na so tidak terduga bisa jadi. Buktina ma na boru i na marende ni ba. Dapot 600 sekian, bah. Nga mulak lobi sian toktok ribe sakeluarga kan. Iya. Na pasingkat tu do tong waktuna di masa i. Apalagi molo taatur memang khusus saborngin umpamana di hita molo pesta bolon kan, molo nuntut tu pestehon waktu kan. Olo. Iba jadi. Ai ma jo, umrang pendapat na halai, koordinasi jo, molo jot hita do, ba koordinasina, ba hu, ba perlu. Ate, Amang Tua, ate. Mantap, oh, mantap. Mantap. Beli, Mai. Adong dope si hatanta, angkang parparapat. Tarina ma hurasa, bah. Jadi, pusti ma ate sa taproses marsogot na 60 juta i tu bendahara panitia na di huta ate. Asa unang lomo salah i. Jadi, dilehon ma kebebasan holan i, bah. Sungkun-sungkun Amang Tua boi mangan pengarahan boha cara pelaporanna, boha nyusun. Asa boi annon Amang Tua tong mengedit kan. Jadi setiap adong perkembangan manang sahali saminggu, aha na barang naung ituhor, tor diposting ma tu Amang Tua, dijemrik, bah. Baru Amang Tua boi langsung mangalaporhon kan. Sadia naung habis hepeng naung dikirim an, sadia nai sisa di saldo ni halai di huta. Jadi kan boi langsung Amang Tua mambaen songon laporan i. Alai anggo so lengkap do laporan i, Amang Tua pe annon gabe bingung do. Ai ndang tung gabe mulak be Amang Tua tu huta holan mambuat laporan i kan. Iya dah. Atau annon biaya ni Amang Tua godang na Ulang balik, walaupun jonok. Au waktu non ulang balik marsada ma, marborngin annon. Walaupun jenek. Nga masuk muse si Richard ba. Nga masuk si Richard. Ama jo pendapat ni mana? Horas. Horas. Ompu Gabriela. Horas. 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 Mulai hami nangkin ba. Eh? Nga humulai hami nangkining. Olo bah. Baru sahat. Oh, i do. Terus ma wakil. Patorang tu Ompu. Jadi nga mulai hami nangkin, angkang. Oke, jadi, oke. Angkang par Jakarta, Ompung Gabriela. Jadi, ba tor muncul angkang ni. Jadi, las roha. Jadi anggo pangkataion nangkin nga hera marujung. Antar on ma hera-hera poin-poin na tahatai angkang. Parjolo secara singkat ma, molo peletakan batu pertama di hutanta, na tanggal 15 bulan sada na salpu, mardalan dohot denggan, dihadiri sude pomparan ni ompunta na opat i dohot hulahula lengkap. Jala ndang adong na marungut-ungut. Jadi, ari pe mendukung do hatiha i, ndang adong udan. Ba, las ni ari do, ndang adong terkendala masalah cuaca. Nah, sude i pasupasu ni Tuhanta do i, ndang ala ni gogonta i. Jadi, dohot sude dana na tapangke tu peletakan batu pertama, 19 juta 100 sekian ribu. Ya, 39. Jadi marjonok tu 20 juta. Jadi nga tatutup sude i. Sempat dikaluarhon panitia 20 juta. Jadi sisana i ala so habis 20 juta, ai pamasuk muse tu rekening ni ompunta Sahala Datu. Jadi tarsingot tu biaya nangkiningan secara garis besar, sahat tu pembangunan partanda ni ompunta, biaya sekitar marsaratus dohot komponen upah, marsaratus, globalna sekitar 190. 190 juta, kira-kira kurang lebih. I ma i, alai ndang dohot dope disi, Abang, angka toilet, segala macam. Jadi, komponen upah, naung tahatai, jala di jolo ni natuatua do sude, angka hataon na resmi do, 40 juta ma. 40 juta, hita ma manorgenset, alai nga sian komponen na 40 juta on i, si 3 PK. Sian Medan on ma tu haronta, kirimonta ma tu huta i. Alai di pande do annon i, bage milik ni pande, alai sian 40 juta upahna on ma i. I do pangkataion waktu i borngin i. 40 juta. Jala berlanjut ma, Bang. Berlanjut. Minggu depan, manang na marsogot, kirimonta ma tu huta, ala jamaonna nama bulan 1, bulan 2, tanggal 1. Partanda ni ompunta, kirimonta ma tu huta songon dana awal, i ma songon deposit material 40 juta, komponen upah 20 juta, 60 juta ma total, i ma tu bendahara, ala i ma mangatur annon di huta. Antar songon i ma kesimpulanna, Bang. Jadi, molo dana na adong di kas ni ompunta Sahala Datu nuaeng sekitar 87 juta. Molo moru 60, 27 juta nai. Jadi, ingkon tutupanta ma on paling minimal, angkang, sahat tu, alana perencanaan ni tukang, pande 60 hari kerja, berarti 2 bulan ma kira-kira kurang lebih. Tu 2 bulan na naeng ro, ba sai anggiat on nian nanggo boi markas muse pomparan ni ompunta Sahala Datu, paling tidak 100 juta, asa boi tartutup on, martopi ingkon partanda ni ompunta, lain dope dana si pikiranta do tu pesta bolon. Tarsongon i ma angka. Olo, olo. Mauliate ma, na lancar sude ulaonta. Mudah-mudahan ma dana i berkembang terus. Lalu jam. Jadi songon na nidok ni angka i, mauliate di Tuhanta. Ai nangkin laho pangkataion nami pe rupani dohot anakta parsanggau ni, terlebih anakta parsanggau adong dison. Asa masibata-bataan hita, terutama keluarganta, manang na ise ma keluarganta nuaeng, keluarganta na sian pomparan ni Ompu Sahuliling, Ompu Mardimpos, Ompu Tunu, Ompu Marbona, manang na ise pe nuaeng, manang na, olo. Masih aha ma hita? Sarupa keluarganta do sude i. Jadi nangkin adong lupa au angkang ba, na Patilas i pe mardalan do denggan, walaupun ndang boi la berlangsung 100%. Artina, na tatarik kesimpulan sian i, na dangol do di taon ompunta na baru on, na sahat tu Sigotom. Jadi anggiat ma tu pomparanna sude hita, pomparanna hipas-hipas, lam tu majuna hita. Pomparan ni ompunta Sada Datu. Tarima rupani, ai molo marcarita na tuatua di huta na mansai, na tingki na mulak i hami, na dangol do di taon ompunta, alani, na jolo, alani elak do, late do tong termasuk, baen na sampe sahat tu Sigotom ompunta on. Ninna. Jadi, di akhir cerita rupani, Tambunan do termasuk na manogihon sian tombak i, ompunta tu songon na tuat tu Janji Raja ningon ma, huta parjolo. Songon i ma rupani. Adong dope hira-hira sitamba ni angkang? Olo be, ba, na penting on da, tegas. Sana ni lobi-lobi angka roha on. Jadi tanggal 1 mulai dibangun. Songon i ma angkang. Alana awal ninna ba, tapatokhon ma nuaeng tanggal 1 on. Tarsongon i ma nuaeng, tapangantusion niba, Bang. Ai. Holan fisik dope kan? Anggaranna i. Itu. Olo, Bang, alai ba fisik rupani. Ba tarsongon dia ma, ba tu pelataran, nga sahat tu pelataran on tu lante ni keramik. Nga sahat tu sian tong komponen upa ni on. Holan angka toilet ma, aksesoris na asing ma, na so sahat dope, tarsongon i ma. Na so sahat dope te. Jadi, i ma da. Horas amang tua. Horas, horas. Se-Kalimantan. Se-Kalimantan do na te. Jago do ho bah. Oi, amang tua. Ai amang tua do. Sini ma ibu kota no. Olo. Ai ma da amang tua. Ai molo hubereng postingan i termasuk tokoh aha do amang tua di hita di Jakarta. Jala sering do hubereng ketemu-ketemu hamu sude. Pomparan ni ompunta na sian Sigotom disi. Olo. Jadi, i ma da, ba sarampak ma hita, ba sunggul-sungguli amang tua ma angka pomparan ni ompunta naung sian di lingkungan ni amang tua. Ala nga tamulai, sarampak ma mikiri ma hita kelanjutan ni on. Songon na olo, olo. Nga tamulai na denggan, ba tapatorus ma na denggan on. Olo. Ai sa dia. Olo. Asa anggiat hadengganon on marakar barurak di pomparan ni ompunta. Jadi rap ma mangkirim ma tu tua. Alai sai hubereng do. Kadang-kadang postingan amang tua, sai rap do hamu kompak di pada do di dia di Jakarta i. Jadi anu lebih sering hamu ketemu. Jadi nggak mungkin berbicara hati ke hati lebih dalam dah amang tua isi. Ate amang tua ate. I do ya. I do da, kami terbuka sude angka ai. Olo. Ai aha dope, minimal dope hita da sian aha on. Ka dongan tubu on. Masih beta-beta ma hita. Olo amang tua. I do. Asa boi hita aduan boi marpugu kan. Ai ma da cita-cita sebenarna ma tua be hita on. Molo boi nian pajumpang boi dope. Tempat marria-ria, dung jadi tugu ni ompunta i, songon i ma hela cita-cita. Ai boi di generasinta on nian hita pajumpang muse, asa boi gabe on landasan ni generasinta kemudian. Generasinta na parjolo, ai baen be angka tugu ni ompunta be. Jadi generasinta on ma marsada ma mambaen tugu ni ompunta, pardalan ni ompunta naung jumolo na di ginjang. Ba haduan generasinta nian ba boi ma muse icontohon on. Angka baenonta i ma rupani harapan. Ai anggo hita on, mulai aha be ba. Adong na di Kalimantan, adong na di aha, na baen generasi haduan, asa tetap diingot bona ni pasogit. Ingkon jadi ma 2023, santabi jo bo. 2023 saja, ingkon jadi ma na bulan onom ma tabaen. Asa songon na ganjang waktu. Pesta bolon na te. Songon na ganjang waktu da ba. Molo lewat do 2023, nga godang asam urat annon na hona. Nang bulan-bulan onom libur-libur sikola. Jadi adong waktu da ba di huta nanggo pala saminggu kan. Olo ba. Ba ingkon dapot ma disi annon molo untuk ulaon bolon paling mis ma 150 ate. Sai do 150. Baru sai di. Kurang lebih ma i ra, ai molo ra pesta bolon di sao. Oh, i do ate. Boi ma nuaeng, alai molo songon na nidokkon nangkin i, molo tabaen do istilahna awal-awal dua aha, ba jolo so ma jo angka na so borngin i, mana baen. Ai acarana sadari do kan, ba borngin i so ma jo. Ai na baen ma jo panggung aha disi, panggung rakyat. Ba boi ma jo disumbang. Ai Pak Putri, nga ibuat ke di mana layar antong, apa ndang jadi dipake mana? Wah. Buat layar. Bukan mana layar. Alai ndang sempat. Jago do sekretaris tai. Ah, luar biasa do nangkin on da. Hohom do mula-ulaon. Tor boi hatop mengikuti teknologi saonari, wa. Ndang gagap teknologi, ya, itu ndang gagap teknologi itu na guna. I do, ai talenta dia na ha, talenta. Ai iba holan na tajau do ningot, holan na tajau. Talenta do i. Jadi, boi do direkap, boi do direkap angka i satongkin hubereng, ma muncul on, muncul. Ai iba. Ndang na tolap i. Jadi memang talenta do i jalo angka i satuan i. Boi do diaha imana da ba. Boi do dokumentasihon imana sude. Anggo iba saneng martarompet do binoto. Jadi ba ma dohonon. Jadi punya talenta masing-masing. Jadi angka i, luar biasa bah, luar biasa. Anggiat ma sehat-sehat nasida. Sehat-sehat angka i. Tarik nai muse dolar di da. Iya, iya. Iya da. Iya kan. Dari mana ya? Sekretaris i tarik, tarik deh dolar do i. Piga do hita? Lima do, Bang. Olo, lima do te. I do. Ai. Ketua ndang boi. Ketua marhusip. I do te, na tari marpesta i do hamu. I do. Jolo titi maraku. I do. Tulang kita di sini tari. Olo. Lain tes tumorang. Kita dapara di. Wapara. Apa? Jarang-jarang gue, dung opi be binoto angka sude parsikoto. Tapi jago-jago do mu. Tapi jago-jago do. Iya deh. Nga mulai muncul ate. Si aha jo tong pamuncul. Hakim tinggi jo tong pamuncul jo sahali. Sasongon na diguga jo imana. Ndang boi. Ise do na boi jonok tusi? Sambung, sambung jo, sambung jo, dia do, aha ni on. Hakim tinggi, Sitogar. Dia do, aha ni, manambung ni on. Abang Arif. Yo. Bajo. Ai angkat do noni. Diangkat di. Atau kau mangkat. Ise na boi manelepon hakim tinggi jo? Dia do hana. Asa coba hutelepon. Telepon jo mana jo ah. Apa borngin rawa? Terlalu malam. Istirahat roba. Jam piga sian nuaeng? Nga jam 11 ra. Oh, i do te. Ah, berarti nga modom dia. Idia imana tahe? Sulawesi do kan? Palangkaraya. Oh, i do. Hah? Di Palangkaraya. Oh, i do. Wah, rap do bayan. Parsanggau. Kalimantan do. Jam 10 di saonari kan? Angka bah, nga modom parroha. Nga modom ate. Parbaga batu. Dua kurokko pe do tu mana jom. Pak Put. Yo. Baga batu ndang boi telepon ho. Anggo i Hoga di udanta i. Bapak uda? Nah. Main di tong i. Coba jo. Itu sudah. Angka aha, toke sawit. Ngakak bah. Masih boleh bah. Ndang, anggo ndang modom, ndang modom dope i. Ai binoto di jam 1 do modom i jam 2. Na di lapo do ra. Hah? Lapo. Manjaha di manjaha. Oh. Oh, nggak ada KB. Hah? Halo, horas sudah. Lagi Zoom nimmu. Na lagi Zoom do hami. Masuk, masuk nimmu. Ndang boi do Zoom. Zoom. Ndang boi do tuda Zoom. Tu dia. Mar-Zoom. Martelepon aha nimmu. Live. Telepon live. Patusi marjumpang. Sokko tu inang uda nimmu jo tong. Anak anggi ni bayi. Oh, uda. Halo. Anu mar-Zoom. Oh. Ai dia dong. Mangkatai marvideo. Marvideo. Pintikkon ma hae na adong i hae nimmu. Na di Sahale Datu i nimmu. Bajo, bajo. Asa tinanda jo. Ah, aha don. Ndang antong, tarida jo wajah ni uda. Klik uda ma na di aha i. Na di Sahale Datu i. Sokko jo tu halak i. Angka do rekan-rekanmi. Ah. Na di grup i ma bapa uda. Adong par Kalimantan naeng mananda. Mar-Zoom. Na di grup Sahale Datu i. Baru masuk sahali, tertarik do annon i. Na di grup. Na di grup i uda. Na di grup Sahale Datu i. Kalau pintikkon pe mu. Kan adong baru ibagi di grup. I ma pintikkon uda. Daong. Kan adong baru posting i grup i uda. Tulisan-tulisan warna biru, i ma piltikkon uda. Hah? Video call. Video call ma baen. Olo, ndang ibereng. Ndang ibereng angka dongan on. Oh, i do ate. Asa tarida do ba ganteng ni ah. Ingkon i do asa boi ibereng halak i uda. Per Jakarta, per Kalimantan, per Medan. Asa pajumpang jo toke sawit do per Kalimantan. Sama sarupa toke sawit do. Toke ya, petani. Petani. Sarupa toke sawit hamu do per Sanggau. Pangula do, pangula. Halo. Ai ndang adong donganmu si, dokkon jo anggi ni bayi, anggi ni bayi uda maraha, ndang adong si. Bojo anggi ni bupati mamincit ah. Hupaima hami pe uda. Di grup Sala Datu di WA. Na masuk di sini aha na link na nimu ma. Daong aha, baru mambaen asa marguru-guru. Daong manelepon marguru. Halo. Yup, halo da. Halo. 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 Hami di Medan, Medan. Oh, ning mar-video, mar-PC. Daong, mar-Zoom do. Mar-Zoom. Tahe. Tahe. Gabe video call do ibaen. Mar-Zoom do da. Mar-Zoom. Jolo kaluar jo nimu, picik ma WA na nimu ma. Kan adong baru dikirim di grup. Kangen apa? Kangen apa? Kangen. Tapi on na main ni do. Heri. Abel gate. Anak ni Hamil. Ani bapak si Putri do, saparapat do. Mar-Zoom do da. Sian grup, grup. Kan adong na i grup i bagi link na, i ma i klikkon. Tulisan na biru dulu. Tapi ma jo, olo do ra masuk itu kena. Ra masuk. Ndang dope. Nga masuk. Ndang dope bah. Alai laho masuk do rasa i. Ai antong ndang adong dope di-install, Amang Tua. Ah? Ai antong ndang adong dope di-install Zoom di HP-na i. Olo ndang masuk ra. Nunga masuk ra. Ndang dope memang. Olo ndang di-install dope, kan? Ai tong boi pamasuk ho langsung. Ndang tong do ba, Bang. Oh, i do te. Dia ba dang. Molo ndang adong dope install di ahana i Zoom, kan ndang boi masuk langsung i. Kecuali nga adong program di HP i. Iya. Kalau pakai HP i. Ai songon on do tong angkang Priska. Ai manginstal aha ni angkang ise do? Au termasuk manusia na baru pe nian au. Ai ndang huantusi, ai borunta on do marahon. Dia pas na dok ni anak niba parsanggau. Ai anggo so diinstal dope main Zoom di aha i, ba ndang boi ra te. Ndang boi kan angkang. I do, ndang. Nang pe sai diposati nuaeng na takirim i. Anggo so adong dope diinstal Zoom program na kan ndang boi tong kan. I do kan na aha parsanggau. I do da molo na huboto da. Jadi kalau adong do tong aplikasi na i, aplikasi di HP-na i. Molo ndang diinstal dope aplikasi, ba ndang boi masuk. Alai molo nga adong aplikasi langsung dipicet pe nangkin nga boi. Nah, i do. Ndang boi nang uda. Ise masih tambahon, Abang? Takut tuh isi ya, dia mau. Oh, ginilah berarti. Amang lah yang mau menambahkan orang. Kan udah di-PC Amang. Amang lah menambahkan orang. Oh, kenapa? Zoom do ndang PC nang uda. Iya, video call grup samanya itu, Zoom sama itu samanya itu. PC grup samanya itu, Amang. Ndang, ndang. Ke Zoom do nang uda. YouTube do nimmu, YouTube nimmu. Kenapa, Mas? Maksud? Nang ka boi berkala uda ni. Jelas do? Hurang ginjang. Tarida be. Molo Zoom i ndang boi baen uda. Install. Zoom. Ndang marju. Mar-Zoom do, Zoom. Dok ho jo di-install jo sapala, install jo nimmu jo. Stopkin. Boi ma minggu depan muse diajari. Alai nga penasaran do ia, Bang Toi. Luluan na nama i. Luluan nama i marsogot. Asa boi hita pajumpang hapomparan ni ompunta ni sahali sa. Asi tanda boi. Angka dongan na hoga do on. Jadi pelajaranna nama i saminggu on. Jadi ari Minggu ma do tu da, ari Minggu pelajari ma jo. Baik. Jolo dibaen jo tong aplikasi Zoom-na uda. Jolo di-download jo aplikasi Zoom. Oh, Zoom meeting. Iya, Zoom meeting. Meeting. Oh, ima jo baenton ia. Oke, pamate pe tau video call na. Oke. Tapi ima tongkin da. Anang ibaen. Songon na semangat do bapa udaku bereng. Olo bah. Angka semangat-semangat i do na porlu saonari. Luar biasa di. Alani do tong kan. Ai do jo na mangkatai malam i kan, tor tegas do imana. Ai sai pikiranmu hepeng inna imana do. Tapi ma tongkin rasa boi na maraing ai dokkon bawi. Ang dongan na si. Aler ku boto ise. Satu pagi beta ho. Minggu na ro nga boi noni. Ha? Minggu na ro diajari Abang Arif ma tong mambuka. Ba ma sambil paima-imahon molo tung ro. Molo so ro boha baenon nimmu. Molo so ro boha baenon. Manang modom do bapak si Aplin on. Ndang na manjaha de. Hah? Oh, ndang dope, Kang. Na martabas do, na martabas. Apa na martabas tahe? Songon i ma te. Na manungkun do au. Songon gaya khusus kan i na martabas ra te. Pas di. Jadi na mancoba-coba dope amang tua i. I do. Asa torbang do ra dohot anak niba parsanggau i te. Asa torbang hamu. Aku ingot be, Pak. Si Amron. Bapak uda si Amron. Buruk. Nah, ise do amang tua disi, ya. Nah. Molo si aha, tanda kakak, tanda amang si aha, parsarune. Olo, tanda. Ompung i, anakna ma. Oh. Berarti amang tua on siampudan do manang? Daong, si Amron. Daong. Ai keturunan ni aha do halak on sude, keturunan ni barat. I do halak Belanda i mu. Ima da. Belanda. Alana molo so sala au, abang ni amang tua on, paramang tua on tong, ima na kawin tu paribanku Banjar Godang. Pas. Ah, i do, pas. Pas, pas. I do. Nga mantap, mantap. Anak dohot pandita almarhum kan? I do, sada lo. Olo, olo. Ah. Nga marujung i, nga marujung i pariban ni. Dia do maksud ni amang parsanggau, pariban dia do nuaeng. Ba na manubuhon pandita ma tong. Oh, olo, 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 abang nama i. Boru Tambunan sian Banjar Godang. Abang nama i, abang na. Abang, abang na. Ima siangkangan. Ah. Kan paribanku do i, mangkan. Ai do paribanku sian aha, sian Banjar Godang. Jadi molo na jolo i sian i jo i, ompung gabe ni, na ompung ma au. Kang muda au inna, na marpariban kan. Olo. Oh, iya, iya, iya. Jadi lucu-lucu. Ah. Ai sarupa do au dohot si aha. Ingkon ni halak ni Amparan. Di? Silutain. Oh, olo. Ai, ba itongku do tong i. Iya. Apalagi tongku do tong i, jadi ba anggo tu imana amparani ngo baen anggo tusi do lak di jolo ni imana, ba i tong ningon do, ba jaba ba dohonon. Jonok do lalau nuaeng daripada tu imana, maksudhu melalui tutur Simamora, daripada tu ite. Ba ma nuaeng apala boru ni namboru ni Bakandung. Olo, olo. I ma tong. Dohot, asa i ma tong, sanga tong dohot amang tua Ompu Serli kan. Olo, olo, olo. Rupani ma tong, ro i pe na sahai, na papatude, kan ito i pesta di Kalimantan do tong. Ito boru ni uda Bapak Siluta i ba. Alam. Alam. Ai pajumpang do hami antari di ulaon i. Olo. Ba i amparain ningon ba ito i tor ni do tiba dang i di jolo ni. Tarsongon i ma tong na hudokkon jadi. Adong do tong tutur on, adong do tutur on nang pe di antara hita Simamora, nang tarbuat tong. On do ra ba, ba, nga masuk ba. Nga masuk imana? Di mana sih? Au Simamora i son ni. Nga imana i. Ida, ida. Pas deh, Bapak Uda, ida, ida, ida. Oke. Horas. Wah, nga be, nga be, nga be. Horas, horas. Horas, horas, horas. Nah, mantap kan? Bapain, bapain. Oh. Di dia ma nuaeng on, amang tua? Amang tua Bagan Batu. Suara rang ia dope. Amang tua Bagan Batu. Amron Simamora. Olo. Suara, suara, ndang adong dibege amang tua i huroha ba. Manang na mangkatai do nuaeng amang tua i, ndang tarbege tu hita. Buka jo mic na i, aha na i. Mic na i, klik jo mic na i. Klik jo aha na i jo amang tua. Adong songon aha ni cangkir-cangkir disi, mute. Asing, ndang adong dison aha ni mic na deba. Ite. Iya, Pak, deh. Oh, lagi connect dope audio na mungkin. Iya, iya. Nga, nga, nga. Oke. Muncul, muncul. Mic na. Picik jo mic na i. Ada i pangolu dope mic na. Mic na i, mic. Oke. Ah. I do. Rame do, rame do. Iya kan? Lagi santai do memang ni. Lagi santai do Bapak Uda i. Ah. Tong do ikapi do ni. Ai, iya do amang tua. Di dia do? Amang tua. On do markasta. Oh, i do. I do. Ai, bodo na tu ni. Bah. Horas. Horas, horas na tua. Horas, horas. Ai, baru di daerah ho gabe peak ko, semua dia do. Pas ni, mak, marganti-ganti di. Iya. Jadi, amang tua. Molo au ra nuaeng itanda ho. Anak ni Bapak Sangga itanda ho do nuaeng, amang, molo angkang on, si Putri, itanda. Abang on, abang Ompu si Gabriela sa Jakarta itanda, amang tua do nuaeng on. Molo sian pusat. Molo au nuaeng, ba i boha ma dohonon ho ate. Ise ma na itanda amang tua dison? Di Jakarta. Daong, dison do nuaeng na dohot on. Na jumon maksudna uda. Na jumon. Oh, ba si Panahatan. Oke. Olo. Ah, si Nasib. Olo. Daong. Abang na do uda. Nah. Si Arif. Ah, ise dope nangkin i? Ai, molo langkam tahe dak si Abidi daong. Daong. I do. Si Wesley daong, anak ni guru, aha, anak ni kepala. Anggim Guru Santabi, Guru Buha na hinan. Oh. Nah. Ah, iya, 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 pasti. Nah. Molo on, molo on anak, ingkon pahompum on. Anggi ni, anak niba parsangga on ditanda amang tua. Ingot jo uda, ingot. Ingot jo. Baru nang ate. Hira hurang aha dope ate. Holan na markatapel hian do ra amang tua na baru on ate. Parlumba sitonggi-tonggi. Parlumba sitonggi-tonggi. Iya. Alai do na. Motor kan godang suarana. Molo au sebenarna la ibaratna uda ba. Ai boha ma dohononku. Leleng di aha on do au di pangarantoan on. Jadi hurang molo tung adong pe na so hurang hutanda nuaeng, nga biasa nama hurasa i. Alana au leleng do au di holan na uleleng pangarantoan ningku ma tahe. I do i. Jadi marboa baenon ma baon holan on. Boi dope hita pajumpang angka di ari na naeng ro. I do tong asal ma sai sehat be hita kan. I do, i do. Maksudhu, songon on amang tua. Amang tua. Olo. Ingkon boi do tandaon ni amang tua saonnari on. Ingkon molo anak niba parsangga on. Ndang boi be kira-kira dapot roha ni amang tua nuaeng manang na ise on. Langkam do nuaeng? Daong. Ni on na lobungkon anak niba parsangga, par Kalimantan. Parsitonggi-tonggi. Au, horas, horas, ompung ma jo, ompung. Horas, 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 horas. Anggo au, molo sebayangku hutanda do memang, alai molo na so sebayangku, nga hurang be au. Ai boha nomor sadia, molo si sebayangku hinan, ba ibaratna na di toru ni Siabidin ma santar sebayangku, tar songon i ma. Ise do i toru ni Siabidin tahe? Si Aron. Ise? Si Aron. Si Aron, i ma. I do da ba. Si Pariang? Ise? Pariang. Ah, hutanda tong si Pariang, alai holan goar nama huboto. Si Ramli? Ise? Si Ramli? Si Ramli. Ai boha ma nuaeng ate, agu ia ma. Sarupa di teman tua. Ai au pe so na tamba sikola di huta, di tor mangaranto do. Olo. Jadi au si Ramli, anggingku ma si Pariang. Tonggi-tonggi. Oh, jadi si Abidin amangudangku ma. Oh, si Abidin amangudang ma i ate. Olo. Jadi molo na nidok hita, ala ompung siangkaan mangalap boru sian Banjar Godang, paribanku ma i. Nah, sian Banjar Godang, ala laho ma namboruna, tubu ni sian Banjar Godang. Olo, olo, olo. Jadi nga boi dapot bayangan-bayangan ni amang tua nuaeng i. Jadi hira-hira hurang lobi do hita sapantar. Olo, hira pas di. Taon sadia do, Ompung? Taon sadia? Lahir taon sadia do, Ompung? 60. Oh, ba i to, i ginjang ma au 2 taon. Oh, di ginjang 2 taon. Berarti sempat do sikola di jolo ni HKI kan? Di emperan ni HKI. Sempat, sempat. SD. SD dipindahon hita sian Gunung Borotal gabe di jolo ni HKI nama hita na masa i. Olo, i do, i do. Jadi au sakalas ma dohot namboru almarhum si Saida na jolo i. Oh, i do ate. Ate, Amang Tua Arif, Wesley. Olo, olo. Sakalas ma au dohot namboru i. Jadi guru kalas ma na masa i mangajari ompung. I do i. Oh. Udah. Jadi itu Saida te. Olo, jadi kelas 6, nga pindah tu Sakuta tu Siantar. Sahat tu na tamat SMA, sahat tu aha, ndang di huta. Jadi do au pe godang do na angka satoromang niba pe. Kan godang hurang-hurang aha. Pasa kalas ma au dohot tu amang tua par Malang. Semarang? Parmalang. Parmalang. Ramses. Kalas ma hami, amang tua si Ramses. Pas ma tong di ginjang nai ma hamu. I do, i do, i do. Di ginjang nai ma hamu tong alana Simanuarang ma tong dongan sasingkolangku. Oh, i do, i do. Ba i ma si Panahatan i. Ia mau dohot i. Oh. Jadi ima da. Mauliate ma tu Tuhan ate, Ompung. Boi hita pajumpang, boi dope, walaupun lewat komunikasi on. Olo ba, mauliate ma ba, mauliate ma tu hamu ba. Jadi, bona ni pasogitta on. Asa taingot. Olo. Asa tasemangati muse generasi-generasinta berikutna. Jadi nga adong program, barak mamingkiri ma hita boha kelanjutan. Ai hubege do, Ompung, na pasahat mulak, na peletakan batu pertama i. I do, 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 ba. Mauliate ma boi muse mulak. Jadi, tapingkiri saonari, Ompung, boha nama kelanjutan ni rencananta on. Tarima rap mamingkiri hita. Molo au antong, molo menurut ahangku istilahna, kan? Istilahna, ba, holan on. Alana da ba, ibaratna, ba, tabaen gagasan na lebih, aha, na lebih mantap muse. Boha ma asa songon dia ma asa tupa asa jadi i do tong. Olo, ima tong na rap mamingkiri hita, Ompung. Jadi molo adong do gagasan ni Ompung aha, ba boi ma pamasuk tu rencana-rencana berikutna. Amang tua sekretaris boi ma mengelola. I do tong. Ai Ompung ma laporan sian i. Jala adong do ra manang marpiga ari pe hita disi. Pomparan ni Ompungta. Ompung ma disi mewakili, manunggul-nungguli. Olo, olo. Ndang lupa au isi. Olo, Ompung, olo, olo. Ima da, sarampak ma hita i, hami pe na dao on sian Kalimantan. Mamingkiri boha do nian. Jala cita-cita. Molo boi asi roha ni Tuhan nian, dung sae tapatupa cita-citanta on, boi hita marpungu hamestahon on, paduan. Boi marpungu. Tarima do paninna, pana asa boi hita marria-ria, ba, di ujung ni umurta on. Ai nga mar-60 taon be hita on, ai. Nga mulai ate, Ompung, ate. Alai adong sannai ba, nang ipatandahon dope amparan iba par Jakarta, tu Bapak Uda. Uda. Ise ma i? Ise ma i? Diingot Uda dope na jolo na marhartop na tu huta i? Marhartop. Ise ma nuaeng i? Ba ingot ma jo. Ai ise ma na sai sering ro marhartop na jolo. Olo. Molo ro, tor ro do hita mangida mobil i. Ise do ate? Ingot jo tong. Amang tua. Oh. Rap na ganteng do hamu nuaeng on. Ai sude do yang ganteng-ganteng. Ai amang on pe ndang na tanggung ganteng ni on. Ai. Ise ma nuaeng amang on? Ai na salah jurusan do, akhirna artis aha do sebetulna tong amang tua i. Artis ibu kota do tong. Ai molo tampil on mamboan lagu. Tong do. Kaluar angka isi ni dompet dia. Pasti bah. Tanda uda. Tanda ma jo tong tua. Hurang do bah. Agu ama. Daong hita tu the point ma hita. Alana Penerangan. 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 Uda penerangan na jolo, anak ni uda ma. Oh, i do ate. Olo, olo, olo. Na i Tarutung, Tarutung. Penerangan na Siantar kan? Ah, sanga i Tarutung. Olo, pas. I do, nga be. Nga mantap be. Mantap ate. Olo. Di ari Minggu dohot nama hotong da marjumpa songon on uda. I do bah. Olo, olo. Ai tamba godang ma ari Minggu muse pajumpang kan. Olo, olo, olo. Na manjaha i pasohot jo tong. Ai nga pe. Nga pe pasohot be. Hah? Nga si, songon on da ba, molo ndang manjaha be hami dohot ibaratna inantuamuna. Ndang boi be, alai holan i nama hiburan di hami na dua. O, Pung Lasipania. Ro jo son antong, molo ndang holan ahu diteror halak on. Pahundul ma jo ison. Pahundul ma jo ison. Sokko. Jadi on, songon on. Molo ndang ditiop on Joker Karo, tok do ulu ni on. Tok kian do ulu ni on. Jadi makana, pahuloas nama songon i. Bolo, bolo, bolo. I do, jadi da. Boha ma baenon on nama sahitna. Ai umjago do san ahu marjudi on. Molo istilahna, molo di kelas, ahu ma kelas onom, anggo nga SMP kelas tolu. Ima hana, ima perbandingan, nga berarti jauh aha do tong. Adong, adong, ui. Adong. Adong. Ai molo jadi, ibaratna, ompung i juara sada, ompung juara 24, kaimu. Juara dua lusin ate. Jadi i do, bah. Boha baenon alai asal ma sehat-sehat na ningku nama. Oh, i do, i do, i do. I do. Jadi, ai boha ma molo ibana, ai ama ma dongan na marjudi. I do. Ate, kau di ompung, ai dia do ompung i, ndang tarida boi ni ompung boru i. Ah, i do da. Ate, dak to, au dok, koni. I do. Jadi adong do gabe ipaimbar-imbar tu ompung boru sahitna, hape sahitna do. Na sahit do hami nangkin, alai lebih marsahit, lebih. Olo. I do, ompung, kebahagiaan i do na porlu. I do, holan i do. Bahagia kan? I do, ndang mangalulai halak, manggo holan i do nuaeng. Olo. Ai alana na niba do nijujion nimmu ma. Olo, ompung, olo. I do, bah. Jadi, ima na ubat nami. Molo on antong Bapa Uda, biasana 2 bulan Bapa Uda marjuji kan, sabulan paso uda ma. Jadi na sabulan i pamasuk uda ma tong tu rekening ni ompunta i. Oh. Tong mangae tu na. Tong mangae tu sia ke, ni hata pe sia tan. Tenang ma da, anggo masalah i. Anggo i do. Sai ro ma rejeki, i do tong kan, sehat hita. Ndang adong na so tarpatupa kan. Oh, lepas di uda. Nang ditandai ho be ahu laona te. Holan ahu do tong ditandai inang uda da, bah. I do, anggo ditandai inang uda. Ditandai inang uda dope. O inang uda. Tanda. I do, ndang sala molo ditanda. Mantak do pajumpang songon uda kan? Ah? Mantak do pajumpang. Ba i do mantak do da. Mangingkon i do na bolo boi pajumpang na sasahali kan. Songon na suti aha, mata kan. Oh. Tabo ma da bolo songon on. I do, tabo i do rasa. I do da. Memang tong ba, mulai tiap hari Minggu dibaen do Zoom-na kan, ba tiap hari Minggu ma ro Zoom da ba. Olo. Mangalian angka saran-saran, angka na saran na uli na denggan kan. Olo, olo, ba, olo, ba. Ajak ma si aha tong uda, si Efron. Olo, olo, olo. Hamu na dua. Olo. Songon na hoga do imana tong i huta i. Hah? Songon na hoga do imana na i huta i. Kan jonok do hamu? Jonok. Hira-hira saparompat jom. Ah, bu, jonok do be. Ima tong sa jonok do. Ima tingki ari Minggu tong rap ma hamu si da ba sajumpa hita. Olo, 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 olo. Godang do annon molo ari Minggu ai na godang berhalangan do. Olo, pasti, pas. Ia, aha dope angka sidohononta? Par Jakarta, adong dope, Kang? Olo, na mamingkiri, aha on na ba? Pansamotan on. Olo. Sai tiur-tiur ma pansarianta. Olo. I do. Sai tiur-tiur ma pansarianta. Kemungkinan boi do nang na so tarpatupa i. Ate. Olo. Olo ba, olo ba. Ima ate. Ai. Anak ni Bapak Sangga, adong dope. Terakhir i ma jo, Amang Tua. Pangapa jo pangbohi hita, mauliate ma. Olo. Tapa masih paingotan ma hita. Ari Minggu di kol ma muse. Olo. Olo. Kang Priska, ina ma ate, Kang Putri. Ate. Ari na marasa ba? Olo ba. Kang Priska. Ima, ima, tahu ari Minggu ma hita muse, ala nga larut malam aja. Lalu mulai larut malam muse. Ate. Jadi, horas, Amang Tua. Horas ma ate. Horas. Horas. Kita sehat-sehat saduan. Ai, maksudhu, anaha, jolo ditutup angkang ma nian par Jakarta ate. Asa. Oh, boi ditutup kami. Ate angkang. Angkang ma manutup. Oh, manutup aha do? Manutup do tangiang angkang. Oh, iya. Oke, oke. Oi, asa mauliate di Tuhanta, nga boi hita pajumpang tu ari na ro, martamba angka hita boi masilianan roha. Ate, tatutup ma di bagasan tangiang. Pujipujion dohot hamauliateon ma dipasahat rohanami tu Debata na marhabangsa di banua ginjang. Na husomba hami marhite Anakmu Jesus Kristus, sihophop sipalua, Tuhannami na mangolu. I ma di asi dohot holong ni roham, di hosa hangoluan, hahipason dohot tiur ni pingkiran laho mangula ulaonnami di bagasan parngoluonnami sahat tu tingki on. Boi hami pajumpang ari sararian dohot na huhaholongi hami keluarga Simamora pomparan Sialadatu. Nang pe piga-piga halak hami na di bagasan daring on Tuhan, las rohanami dilehon Ho dope tingki tu hami. Suang songon i angka na huhaholongi hami keluarga pomparan Simamora Sahaladatu. Tung di dia pe nasida, Ho ma na manidongani, na maniroi. Padao ma angka huaso haholomon, angka wabah penyakit si na masa nuaeng on, asa tong marlas ni roha di bagasan dame mamuji dohot pasangaphon goarmi. Di angka na sinangkap ni rohanami Tuhan, i ma na pasangaphon angka orang tuanami naung sijolojolo tubu. Patulus ma i Tuhan, ai anggo pasupasu sian Ho do jaloonnami. On na manghormati do hami di leluhurnami Tuhan. Asa anggiat sude hami pomparan Sialadatu boi marhahipason, tarlumobi bisuk na sian Ho i. Alani i Tuhan, di angka karejonami, na niula ni tangan dohot pingkirannami, Ho ma na mamasumasu, pangkorhon na uli na denggan tu angka pomparan. Hupasahat hami ma tangiangnami on, molo Ho dongannami, ndang mabiar gamang manang takut hami. Pos do rohanami lehonon tu angka na uli na denggan, tu angka olo na mangido tu Ho. Alani i Tuhan, di dia pe hami maringanan, pasupasu ma hami saluhutna. Pardosa na godang do hami, badia anggo Ho. Alani i jolo ma sesa dosanami, asa holan i tarambat pasupasum na naeng pasahatonmu tu hami. Mauliate ma di Ho, holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, sihophop jala siualu, martangiang hami tu Ho. Amen. Amen. Horas, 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 Sanggau, horas, anak niba Sanggau. Horas, horas, anak tua. Horas. Batu, angkang Jakarta.